זאגט די הייליגע משנה, אונז זעמיר דא אויף צדיק א' עמוד א', ניין, actually דא צדיק ב' עמוד א', אין די משנה, so לאמיר גיין, לאמיר זען וואס דא שטייט, כל הקרבנות הציבור, כל קרבנות הציבור אין בהם סמיכה, חוץ מן פר הבא על כל המצוות, ושעיר המשתלח, שמעון אומר, אף שעיר עבודת כוכבים. okay. so ס'איז דא א מצוה פון סמיכה. וואס איז די סמיכה? so זעהן די נעקסטע שורה איז אז כל קרבנות היחיד טעונין סמיכה. דאס מיינט יעדע מאל א יחיד ברענגט א קרבן, so דו ברענגסט א עולה, א תודה, א שלמים, איז א חטאת, א אשם, ביסטו סומך אויף די קרבן. דאס מיינט דו ליינסט דיך אן אויף די קרבן, איז דא וידוי, און דאס איז די ענין פון סמיכה. יעדע מאל א יחיד ברענגט א קרבן איז דא סמיכה. אבער קרבנות ציבור איז נישטא קיין סמיכה. חוץ פון צוויי exceptions, וועלכע צוויי? איז אזוי, פר הבא על כל המצוות, דאס איז די א פר העלם דבר, ר' בית דין האט געמאכט א mistake, איז דעמאלטס די זקנים מאכן סמיכה אויף די פר און זענען זיך מתוודה, און די שעיר המשתלח, די כהן גדול מאכט וידוי אויף די שעיר לעזאזל, רבי שמעון זאגט, אויכעט די שעיר עבודת כוכבים, שעיר עבודת כוכבים איז אזוי ווי די פר העלם דבר, נאר ווען די mistake איז נישט געווען אין אין any אנדערע עבירה שיש בה כרת, נאר ס'איז געווען עבודה זרה. פיין, איז דא א מחלוקת צו די שעיר עבודה זרה איז דא אין אים סמיכה אדער נישט, אבער על כל פנים אלע אנדערע קרבנות ציבור, אלע תמידין און מוספין, און אלע אנדערע קרבנות ציבור איז נישט דא קיין סמיכה. כל קרבנות היחיד איז יא טעונין סמיכה חוץ מן הבכור ומעשר הפסח. והיורש איז אויך סומך ומביא נסכים וממיר. so א יורש בעצם נעמט איבער די פלאץ, אויב איך האב געירשנט א קרבן עולה פון מיין טאטע, איז דעמאלטס מאך איך סמיכה, איך ברענג נסכים, און איך קען אויך מאכן א תמורה. וואס תמורה איז וועלן מיר לערנען אם ירצה השם אין א גאנצע מסכתא וואס הייסט תמורה. אבער די idea פון תמורה איז אז ווען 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 איך האב א בהמה וואס איז א עולה, איך ברענג א אנדערע בהמה און איך זאג אז ער זאל זיין, אז די קדושה פון די עולה זאל אריבער גיין צו די בהמה. די הלכה איז אז די קדושה גייט טאקע אריבער, אבער ס'איז נישט אראפ פון די ערשטע, so ביידע זענען היא תמורתו יהיה קודש. anyway, איז דאס איז דא אפילו ביי א יורש אויך. פיין. איז עמיר זעהן. תנו רבנן. כל קרבנות ציבור אין בהם סמיכה חוץ מפר הבא על כל המצוות ושעיר עבודת כוכבים דברי ר' שמעון. רבי יהודה אומר שעיר עבודת כוכבים אין בהם סמיכה. okay. so, לאמיר אנהייבן מיט רבי שמעון. רבי שמעון זאגט אז די צוויי קרבנות זענען זייער ענדליך, יא פר הבא על כל המצוות און שעיר עבודת כוכבים, זענען ביידע בעצם די זעלבע type פון קרבן, דאס איז ווען בית דין האט געזאגט אז מען מעג טון א געוויסע זאך און נאכדעם האבן זיי פארשטאנען אז בעצם איז דאס געווען א טעות און דאס איז געווען א עבירה שיש בזדונו כרת ובשגגתו חטאת, איז דעמאלטס בית דין ברענגט א פר און ווען ס'איז עבודת כוכבים ברענגען זיי א שעיר. יעצט איז יעצט פיין רבי שמעון האלט די צוויי קרבנות ציבור איז דא סמיכה. רבי יהודה זאגט ניין איך בין נישט מסכים שעיר עבודת כוכבים נישט דא קיין סמיכה. ואת מי אביא תחתיהם ווער גייט זיין די צווייטע מען דארף דאך האבן א צווייטע וואס איז דא סמיכה. שעיר המשתלח. איך פארשטיי נישט לא סגי דלמעיל ער מוז האבן א צווייטע פארוואס מוז ער האבן א צווייטע? אמר רב הונא גמירי ס'א מסורה וואס מען האט שתי סמיכות בציבור. okay. פיין. ס'איז דא צוויי צוויי סמיכות בציבור און ממילא אויב מען זאגט נישט אז די אנדערע איז די שעיר עבודת כוכבים גייט עס זיין די שעיר לעזאזל. אמר ליה רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט פאר רבי יהודה'ן, ווייל אין סמיכה אלא בבעלים. די סמיכה איז בבעלים. סמיכה אייביג איז בבעלים. וזה אהרן ובניו סומכים בו. און איז ער נישט די בעלים. okay, דא דארף מען אביסל אריינגיין אין די מחלוקת, נעם עס די גמרא גייט טיפער. די שאלה דא איז אזוי. ס'איז דא די קרבנות פון אלע יום טובים זענען מכפר אויף טומאת מקדש וקדשיו. אלע שעירים פון אלע יום טובים און ראש חדשים זענען מכפר אויף אויב איינער איז בטעות אריין אין בית המקדש טמא אדער אדער געטאטשט קדשים און איז געווען טמא. דאס איז בעצם וואס אלע שעירי שעירים זענען מכפר. עס איז מיר געלערנט באריכות אנהייב מסכת שבועות. עיין שם. יעצט. יעצט איז אזוי. עס איז דא א מחלוקת. עס איז דא מחלוקת רבי שמעון און רבי יהודה. ווי האבן די כהנים באקומען זייער כפרה פאר טומאת מקדש וקדשיו אויף יום כיפור? האבן זיי עס באקומען פון די שעיר לעזאזל? אדער האבן זיי עס באקומען פון די פר פון די פר פון אהרן הכהן'ס פר? דאס איז די שאלה. so איז אזוי, פרעגט ר' שמעון פאר פרעגט ר' שמעון פאר רבי יהודה, ווי קען ווי קען אהרן מאכן סמיכה אויב די כהנים זענען בכלל נישט מתכפר פון די שעיר לעזאזל גארנישט? די די כהנים האבן zero relation מיט די שעיר לעזאזל, די שעיר לעזאזל איז פאר די עבירות פון כלל ישראל, נישט פאר די עבירות פון די כהנים. איז אויב אזוי איז אויב אזוי איז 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 אויב אהרן האט נישט קיין שום relation מיט די שעיר לעזאזל ווי קען ער מאכן סמיכה אויף דעם? עס דארף דאך זיין בבעלים. איז לאמיר זען. אמר לו רבי שמעון, והלא אין סמיכה אלא בבעלים, וזה אהרן ובניו סומכין בו. אמר לו, אף זה אויך די שעיר לעזאזל אהרן ובניו מתכפרין בו. אמר רבי ירמי', ואזדא לטעמיה דתניא, וכיפר את מקדש הקודש זה לפני ולפנים, אז אין די קדשי קדשים האט מען דארט וואס איז מ'איז מכפר אויב ס'איז געווען א ענין פון טומאה אין די קדשי קדשים, אז אהרן הכהן איז מכפר אויף א ענין פון טומאה וואס איז געשען אין די קדשי קדשים. ואת אוהל מועד זה היכל מזבח כמשמעו, יכפר על יעזורת, כהנים כמשמעו, עם כל על כל עם הקהל אלה ישראל, יכפר אלו הלוויים. הושוו כולם לכפרה עכשיו מתכפרין בשעיר המשתלח דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה אז ס'איז דא א היקש יכפר, ווייל די פסוק גיבט א גאנצע ליסט פון די קדשי קדשים, די היכל, די מזבח, די עזרות, די כהנים, די לוויים, די ישראלים, יעדער איינער איז נתכפר דורך די עבודה וואס אהרן הכהן טוט יום כיפור, און דא א היקש הושוו כולם אז זיי אלע גייען נתכפר ווערן דורך די שעיר לעזאזל. קומט אויס זאגט רבי יהודה אז די שעיר לעזאזל איז מכפר אויף כהנים לוויים ישראלים, היכל עזרות, קדשי קדשים אויף אלעס. איז אויב אזוי איז אהרן הכהן קען מאכן סמיכה אויף די שעיר לעזאזל ווייל ער איז אויך נתכפר אין דעם. רבי שמעון אומר ניין. כשם שדם. איז מתכפר פאר די גאנצע כלל, ניין? ניין, ער איז אויך, ער באקומט אויך א כפרה פאר זיך. יא אבער ער דאווענט פאר זיך אויכעט. פיין, דא אויב אהרן הכהן האט נישט קיין חלק אין די קרבן, דאס איז די מחלוקת דא, די שעיר לעזאזל, האט אהרן הכהן א כפרה אין דעם? האט אהרן הכהן א כפרה אין דעם אדער נישט? ניין, ער קען נישט, ניין, ער קען זיין א שליח צו ברענגען א קרבן, אבער ער קען נישט מאכן סמיכה אויב ער האט נישט א חלק אין דעם, ער דארף האבן א חלק אין דעם, זאגט רבי יהודה אז ער האט א חלק אין דעם, אין הכי נמי, די אמת איז א שליח ציבור איז די זעלבע זאך, אויב טאמער ער איז מחיוב, אויב ער איז נישט מחיוב קען ער נישט מוציא זיין די עולם, יא? אזוי די הלכה, וועגן דעם קען א קטן נישט צוגיין, פארוואס קען. פיין. רבי שמעון אומר, כשם שדם שעיר הנעשה בפנים, אזוי ווי די שעיר להשם איז מכפר על ישראל על טומאת מקדש וקדשיו, כך דם הפר מכפר על הכהנים על טומאת מקדש וקדשיו. כשם שווידוי של שעיר המשתלח מכפר על ישראל בשאר עבירות, כך וידוי של פר מכפר על הכהנים בשאר עבירות. אה, זאגט ר' שמעון, אז ניין, אז די שעיר להשם און שעיר לעזאזל זענען א pair. איז אזוי, די שעיר להשם איז מכפר אויף טומאת מקדש וקדשיו. די שעיר לעזאזל, איך רעד דא פון כלל ישראל. יא, די שעיר להשם איז מכפר פאר כלל ישראל אויף טומאת מקדש וקדשיו, און די שעיר לעזאזל איז מכפר אויף שאר עבירות. איז לויט רבי יהודה איז די דם הפר איז מכפר אויף די כהנים מיט טומאת מקדש וקדשיו, און די שעיר לעזאזל איז מכפר אויף די כהנים אויף בשאר עבירות. דאס איז שיטת רבי יהודה. און וועגן דעם האט ער נישט קיין פראבלעם זיין א כהן מאכט סמיכה. לויט רבי שמעון איז אנדערש, לויט רבי שמעון איז אזוי, די שעיר להשם איז מכפר אויף כלל ישראל טומאת מקדש וקדשיו, די שעיר לעזאזל בשאר עבירות. די דם הפר איז מכפר אויף די כהנים אויף טומאת מקדש וקדשיו, און די סמיכה פון די פר איז מכפר אויף די כהנים בשאר עבירות. עס קומט אויס די כהנים האבן די גאנצע כפרה פון די פר, און זיי האבן נישט קיין שום relation מיט די שעיר לעזאזל, אויב איז אזוי לויט רבי שמעון, קען נישט זיין אז כהן הכהן זאל מאכן סמיכה אויף די שעיר לעזאזל, און וועגן דעם. איז די אנדערע סמיכה וואס ער האט איז די שעיר עבודה זרה. זאגט די גמרא ורבי שמעון הא ודאי הושוו, איז האט מען דאך געזען פריער יכפר איז דא הושוו כולם לכפרה אחת, איז אויב אזוי ווי ווי איז די הושוו? זאגט די גמרא אין, הושוו דבני כפרה נינהו מיהו כל אחד ואחד מכפר בדנפשיה. פיין. זאגט זאגט רבי שמעון אז איך ווער נישט נתפעל אז דו האסט מיר געמאכט א היקש יכפר אז הושוו כולם לכפרה אחת, יא, אז הושוו כולם לכפרה אחת מיינט נישט אז יעדער איינער איז נתכפר דורך די שעיר לעזאזל, הושוו כולם לכפרה אחת מיינט אז זיי אלע האבן א כפרה אויף יום כיפור. לרבי יהודה טומאת מקדש וקדשיו ישראל מכפרי בדם שעיר הנעשה בפנים וכהנים בפר של אהרן בשאר עבירות אלו ואלו מכפרי בווידוי שעיר המשתלח. אט דאס איז א סיכום. ער זאגט אזוי, לויט רבי יהודה, טומאת מקדש וקדשיו ישראל מכפרי, אונז האבן געמאכט די סיכום אליין א מינוט צוריק, טומאת מקדש וקדשיו ישראל מכפרי בדם שעיר הנעשה בפנים, כהנים ווי האבן זיי זייער טומאת מקדש וקדשיו כפרה? בפר של אהרן. בשאר עבירות לויט רבי יהודה אלו ואלו מכפרי בווידוי שעיר המשתלח. ולרבי שמעון, בשאר עבירות כהנים נמי כהנים בווידוי דפר מתכפרי כדקתני. אחד ישראל ואחד כהנים ואחד כהן משיח, המן הכפרה. מה בין ישראל לכהנים לכהן משיח? אלא, שדם הפר מכפר על הכהנים, על טומאת מקדש וקדשיו, זו דברי רבי יהודה. ורבי שמעון אומר, ער איז מסכים מיט דעם, רבי שמעון זאגט, אז כשם שדם השעיר הנעשה בפנים, מכפר על ישראל, כך דם הפר מכפר על הכהנים, כשם שווידוי שעיר המשתלח מכפר על ישראל, כך וידוי של פר מכפר על הכהנים. פיין, דאס איז א סיכום פון אלעס וואס מ'האט געזען ביז יעצט. פיין. so, אונז האבן יעצט גע cover ט מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון. וואס איז די מחלוקת? אויב אויב די שעיר המשתלח האט מכפר געווען אויכעט פאר די כהנים, אדער די כהנים האבן באקומען זייער כפרה פון די וידוי פר, און ממילא וואס איז די נפקא מינה אין די מחלוקת? נפקא מינה פון די מחלוקת איז אויב ס'איז דא סמיכה אויף די שעיר לעזאזל אדער נישט. לויט רבי יהודה איז דא סמיכה אויף די שעיר לעזאזל, לויט רבי שמעון איז נישטא קיין סמיכה אויף די שעיר לעזאזל. און וועגן דעם לויט רבי שמעון ווער איז די אנדערע סמיכה? ביי קרבנות ציבור? די שעיר עבודה זרה. און צו דעם גייט מען זיך נעמען יעצט. תנו רבנן וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר. אזוי גמירא, ס'איז א מסורה. ס'איז א מסורה איז דא צוויי קרבנות ציבור וואס האבן סמיכה. so, איינס איז נישט קיין שאלה וועלכע ס'איז. דאס איז די פר העלם דבר. ס'איז א אפענע פסוק. תנו רבנן וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר, פר טעון סמיכה, אבער פון דעם אז על ראש הפר איז דא סמיכה, דרש'נט מען אז פר טעון סמיכה, ואין שעירי עובדי כוכבים טעונין סמיכה דברי רבי יהודה. יא, דער רבי יהודה וואס האט געזאגט אז די שעיר לעזאזל איז דא סמיכה, ער זאגט אז נאר די פר האט סמיכה נישט די שעיר עבודה זרה. רבי שמעון אומר, פר טעון סמיכה ואין שעירי עובדי כוכבים טעונין סמיכה בזקנים אלא באהרן. און הכי נמי, ער מסכים צו דעם מיעוט. ער זאגט נאר אז די זקני העדה מאכן סמיכה אויף די פר, אבער ווען ס'קומט צו שעיר עבודה זרה איז דא סמיכה. ווער מאכט סמיכה? די כהן. פיין. ורמינהי, החי. החי טעון סמיכה, ואין שעירי עובדי כוכבים טעונין סמיכה דברי רבי יהודה, רבי שמעון אומר, ווי גייט חי? חי רעדט דארט לכאורה פון די שעיר להשם. ניין, ער רעדט פון די שעיר לעזאזל, I'm sorry. ניין. יא. okay, לאמיר זעהן. פשוט, פשוט רעדט מען דארט פון די שעיר לעזאזל. אויב אזוי ווי קען זיין א מחלוקת אין דעם? לאמיר זעהן. איז ורמינהי, החי, חי טעון סמיכה ואין שעירי עובדי כוכבים טעונין סמיכה. דברי רבי יהודה, רבי שמעון אומר, חי טעון סמיכה באהרן, ואין שעירי עובדי כוכבים טעונין סמיכה באהרן אלא בזקנים. okay, אמר רב ששת. איין מינוט, לאמיר דא זעהן. רבי שמעון אומר חי טעון סמיכה. איין מינוט. נאכאמאל, די ערשטע part שטימט. החי טעון סמיכה, ואין שעירי עובדי כוכבים טעונין סמיכה דברי רבי יהודה. יא, דאס איז beautiful. איין רגע, די רבי יהודה שטימט. רבי שמעון אומר, חי טעון סמיכה באהרן, ואין שעירי עבודת כוכבים טעונין סמיכה באהרן אלא בזקנים, אה דאס איז א פראבלעם, יא דאס איז נישט גוט, ווייל האלט איך פונקט פארקערט, אמר רב ששת ותסברא, דהך קמייתא מתרצתא, אמר רבי שמעון, סמיכה בבעלים בעינן. so די גאנצע זאך איז א פראבלעם. יא? א רגע. מ'דארף דא צוריק גיין. בקיצור, so וועלכע וועלכע פון די צוויי ברייתות גייען מיר דא גייען מיר דא ס'איז דא דא א סתירה. לאמיר נאר פשוט פארשטיין ווי ווי מ'שטייט דא. רבי שמעון האלט אז ס'איז דא סמיכה ביי די שעיר עבודה זרה. איז די שאלה איז ווער מאכט סמיכה? מאכן די זקנים סמיכה אדער מאכט אהרן סמיכה? אין די ערשטע ברייתא איז געשטאנען אהרן מאכט סמיכה, די צווייטע ברייתא שטייט די זקנים מאכן סמיכה, די שאלה איז איינער פון זיי איז א פראבלעם, so which one gotta go? זאגט די גמרא די ערשטע איז א פראבלעם, די ערשטע וואס זאגט אז אז די אז אהרן מאכט די סמיכה ער איז די פראבלעם, פארוואס? ווייל פארוואס זאגט רבי שמעון אז ס'איז נישטא קיין סמיכה ביי די שעיר לעזאזל ווייל אהרן איז נישט מתכפר בו? די שעיר לעזאזל, ווייל אהרן איז נישט מתכפר בו, ווייל ס'דארף זיין סמיכה בבעלים, די בעלים פון ווען בית דין מאכט א mistake איז בית דין, איז די זקנים, איז אויב אזוי איז זיכער מסתבר לויט רבי שמעון אז די שעיר עבודה זרה וואלטן די זקנים געדארפט מאכן סמיכה. זאגט די גמרא ותסברא דהך קמייתא מתרצתא, האמר רבי שמעון סמיכה בבעלים בעינן, אלא תריץ הכי. הפר, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע ברייתא וואס דרשנ'ט ביי די פר העלם דבר. הפר, פר טעון סמיכה ואין שעיר עבודת כוכבים טעונין סמיכה, דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, החי, החי טעון סמיכה באהרן, ואין שעיר עבודת כוכבים טעונין סמיכה באהרן אלא בזקנים. יא? אז די איינציגסטע מאל, יא, אז די איינציגסטע מאל די אהרן מאכט סמיכה איז ביי די שעיר און נישט, יא, איך האב נאר, איך האב נאר א פראבלעם אין מיין קאפ, איך האלט אין צוריק קומען, איך וויל ענדיגן ליינען די גמרא קודם, ווי קען זיין א מחלוקת, לכאורה איז דא דא א בפירוש'ע פסוק אז ס'איז דא דא, אז ס'איז דא דא, יא. ניין, שטייט יא, איין מינוט. דער ראש השעיר החי רעדט פון די שעיר לעזאזל. איז סמיכה, שטייט. נו, איז האסטו בפירוש פסוק אז דא סמיכה, איך פארשטיי נישט די גאנצע מחלוקת. הא? okay, לאמיר באלד צוריק קומען דערצו, לאמיר ערשט ענדיגן, אונז גיימיר דא בלייבן stuck, איך וויל ליינען די גמרא ווייטער. זאגט די גמרא, okay, beautiful. זאגט די גמרא, והכי קאמר ליה רבי שמעון לרבי יהודה, שעירי עבודת כוכבים בעי סמיכה. ואי שמיע לך דלא בעי סמיכה, אוי, פשט אזוי. רבי שמעון זאגט פאר רבי יהודה, אז שעירי עבודת כוכבים דארף יא סמיכה. איי, דו האסט געהערט אז דארף נישט האבן קיין סמיכה, אי שמיע לך דלא בעי סמיכה, באהרן הוא דשמיע לך. ומיעוטא מהחי. יא, פשט איז אז אוודאי דארף עס האבן סמיכה, נאר נישט די נאר נאר איי דו האסט מקבל געווען אז ס'איז נישטא קיין סמיכה ביי די ביי ביי שעיר עבודה זרה, אוודאי נישטא קיין ס'נישטא קיין סמיכה ביי אהרן, ווייל ביי אהרן איז נאר דא איין סמיכה, די שעיר לעזאזל. ורבי יהודה למה לי למתוני מקרא. פרעגט די גמרא, רבי יהודה וואס ער האט א מיעוט אז די שעיר עבודה זרה האבן נישט קיין סמיכה ווייל ס'שטייט פר טעון סמיכה ואין שעיר טעון סמיכה, איז וואס דארפסטו האבן א מיעוט? והאמר רב הונא גמירי שתי סמיכות בציבור. אונז ווייסן מיר דאך אז נאר דא צוויי סמיכות בציבור. און דו האסט שוין צוויי סמיכות, די פר העלם דבר און די שעיר לעזאזל. איז אויב אזוי פארוואס דארפסטו האבן א מיעוט אז א פר, א פר טעון סמיכה ואין השעיר טעון סמיכה, ס'איז דאך נתמעט ועומד, ווייל ס'איז דאך נאר דא צוויי און דו האסט שוין צוויי. גמרא גירסא בעלמא. אין הכי נמי, מ'דארף נישט האבן קיין מקור. כאילו, נאר, אז אז מ'האט שוין געהאלטן מיטן לערנען האט ער געזאגט פיין א פר טעון סמיכה. בעצם איך דארף נישט האבן קיין עקסטערע לימוד פאר דעם. ורבי שמעון שעירי עבודת כוכבים דבעי סמיכה מנלן. וויאזוי ווייסטו אז שעירי עבודת כוכבים בעי סמיכה? נפקא למה דתניא, וסמך ידו על ראש השעיר לרבות שעיר נחשון דסמיכה. Okay. אז די נשיאים זיי האבן געברענגט זייער קרבנות האבן זיי געמאכט סמיכה. דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, לרבות שעיר עבודת כוכבים דסמיכה, שהיה רבי שמעון אומר, כל חטאת שנכנס דמה לפנים טעונה סמיכה. Okay. So האט א עקסטערע לימיט. ניין, זאגט ווייל ווייל ס'איז א שעיר נשיא. ס'איז א שעיר נשיא, יעדע שעיר פון א נשיא. וואס? וואס רעדט מען דארט פון? ניין מען רעדט נישט אין יענע פסוק, מען רעדט נישט אין יענע פסוק. מען רעדט נישט אין יענע פסוק, מען רעדט פון א אנדערע קרבן, מען רעדט פון שעיר, וסמך ידו על ראש השעיר, פיין, רעדט מען פון די שעיר נחשון. איז okay, לאמיר גיין שנעל ווייל דא האבן שוין אנגעקומען פאר שחרית. לרבות שעיר נחשון דסמיכה, דברי רבי יהודה, רבי שמעון אומר לרבות שעירי עבודת כוכבים דסמיכה, שהיה רבי שמעון אומר כל חטאת שנכנס דמה לפנים, טעונה סמיכה. גמרא למה לי. למה לי. אז וואס? נאר איין מינוט. למה לי למימרא שהיו סימנא בעלמא. למה לי, איין מינוט, איין מינוט, גיב מיך א second. למה לי למימרא שהיו. פארוואס דארף ער זאגן שהיה רבי שמעון אומר כל חטאת שנכנס דמה לפנים, לכאורה האט דאך א פסוק. האט דאך א פסוק פאר דעם. אה, דאס איז די קשיא פון די גמרא. די קשיא פון די גמרא איז, וואס דארפסטו האבן א פסוק, האסט דאך א פסוק פאר דעם. דארפסט נישט האבן אזא, די גמרא איז סימנא בעלמא. ואימא שעיר הנעשה בפנים דומיא דשעיר נשיא דמכפר על עבירות מצוה ידיעה. שעיר הנעשה בפנים דומיא, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, מאך נישט קיין נאז. איין מינוט. שעיר הנעשה בפנים דומיא דשעיר נשיא דמכפר על עבירות מצוה ידיעה. אה, ואימא שעיר הנעשה בפנים. ואימא שעיר הנעשה בפנים. אפשר קומט עס מרבה זיין אז די שעיר הנעשה, די שעיר לשם, די שעיר הנעשה בפנים. גמרא ניין, עס קען נישט זיין, דומיא דשעיר נשיא דמכפר על עבירות מצוה ידיעה. אה, גמרא, לכאורה, לכאורה וואלסטו געקענט מרבה זיין, זאגסט דאך אז אז ס'קומט מרבה זיין א שעיר הנעשה בפנים, זאג מיר דאס אנדערע, ס'דא א אנדערע שעיר הנעשה בפנים, די שעיר פון יום כיפור וואס איז נעשה בפנים, און אפשר אויף דעם, אפשר מיינט דאס די פסוק, זאג מיר ניין, מ'רעדט פון א קרבן וואס קומט מכפר זיין אויף א ספעציפיק עבירה, נישט אויף א general קרבן וואס איז מכפר אויף אלע עבירות. ניין נישט דאס. עבירות מצוה ידיעה מיינט אז מען ווייסט פון די עבירה. אין אנהייב שבועות האט מען געזען אז די שעיר הנעשה בפנים פון יום כיפור איז מכפר אויף טומאת מקדש וקדשיו ווען אין בהם ידיעה. אז די מענטש ווייסט נישט בכלל אז ער איז טמא געווארן. ער האט נישט געוואוסט פארדעם אז ער איז טמא געווארן. און ממילא ענדערש וויל די גמרא רעכענען די שעיר עבודה זרה, וואס דאס ווייסט מען וואס מען האט געטון, דאס איז מער מסתבר ארויסצולערנען, ווי ארויסלערנען עפעס וואס איז נישט דא אין דעם קיין ידיעה. ורבינא דאמר גמירי שתי סמיכות בציבור קרא למה לי, וואס דארפסטו האבן פסוקים אז אנדערע נישט? איצטריך איצטריך הלכתא ואיצטריך קרא. דאי מקרא אויב ס'וואלט נאר אויב איך וואלט נאר געהאט די פסוקים הוה אמינא זבחי שלמי ציבור. זבחי שלמי ציבור כי קשיא מתניתין דהך פירקא דכל המלאכות באות אז וואס? לאמיר זעהן, אמר רבי שמעון שלשה מיני טוען שלשה מצוות, ליתא בקל וחומר. וזבחי שלמי ציבור טעונה סמיכה מקל וחומר. מה שלמי יחיד שאינו טעונה תנופה חיים, טעונה סמיכה חיים וכו', אז דאס איז א גמרא וואס אונז האבן שוין געזען. אז האבן געזען ס'איז דא דריי כוונות און יעדע איינס דארף צוויי פון דריי זאכן. על כל פנים, דארט איז געשטאנען אז זבחי שלמי ציבור פון שביעית דארף נישט האבן קיין סמיכה. ס'האט נישט קיין סמיכה די זבחי שלמי ציבור. אפילו א שלמים פון א יחיד לאמיר זאגן האט סמיכה, זבחי שלמי ציבור האט נישט קיין סמיכה. און ווען נישט ווען נישט די ווען נישט די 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 מסורה אז אונז האמיר נאר צוויי קרבנות ציבור וואס איז דא סמיכה וואלט איך געזאגט אז דאס האט אויך סמיכה און ממילא דארף איך האבן די מסורה די גמירא אז נאר צוויי האבן סמיכה. ווי מהלכתא וואלט איך געזאגט לא ידעינן הי נינהו. אה זייער פשוט אויב דו האסט נאר די די הלכתא וואלסטו נישט געוואוסט ווער די צוויי זענען. קא משמע לן דמדשאה נשיא דמכפר על עבירות מצוה ידיעה. פיין האמיר יעצט סיי א מסורה אז ס'איז נאר דא צוויי, און סיי פסוקים וואס זאגן אונז ווער די צוויי זענען, און די צוויי זענען מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון, צו ס'איז די פר די פר און דוד איז ביי ביידע, פון זיי די שאלה איז ווער די אנדערע איז, די שעיר לעזאזל אדער איז עס די שעיר עבודה זרה, און אונז גיימיר זיך דארפן דא אפשטעלן.